suami saya. Suami saya sakit batuk dan flu sudah 3 hari. Obat yang cocok apa ya Bu kira-kira? Sebelumnya suami ibu udah ada makan obat Bu? Belum ada Bu. Batuk suami ibu berdahak atau kering Bu? Batuk suami saya batuknya berdahak Bu. Tapi saya mau beli obat untuk yang tidak buat ngantuk Bu. Dan flu-nya itu juga setiap malam, tapi dia hanya tersebat-tersebat gitu aja Bu. Kalau boleh tahu Bu, pekerjaan suami ibu apa ya? Suami saya kerjanya supir Bu di malam hari, terus pulangnya itu subuh-subuh lah Bu sampai di rumah. Oh begitu. Sebentar ya ibu, saya lihat dulu obatnya. Iya Bu. Ya ibu, ini obat untuk batuknya. Obat ini nggak buat ngantuk ibu, cocok untuk batuk berdahak. Harganya 11.000 ibu. Nah ini untuk melegakan hidung tersumbatnya ibu. Dia bentuk balsam ibu, jadi dioles aja di dada atau di hidung. Harganya 11.000 juga ibu. Bu ini tadi berapa kali sehari Bu? Yang ini untuk dimakan 3 kali sehari 1 sendok. Sendoknya di dalam? Iya ibu. Ini cuma dioles-olesin aja gitu? Dioles aja ibu supaya melegakan pernafasannya gitu bu. Oh iya iya Bu. Kalau boleh ibu, bapaknya banyak minum air putih bu, pakai jaket kan supir ibu, kena